Sí, mi compa, varios que estos. te escuchas con algo de eco, háblale al micro directamente. Si hacemos algo de esto. Midnight Sexy Boys. O sea, yo sí creo que se fueron por ahí. Y pues después se dieron cuenta que la verdad, mantener un live ops para que un juego siga dando durante tantísimo tiempo, que es otra cosa donde volteas y ves a Blizzard con World of Warcraft y dices, güey, qué magia han hecho estos cabrones a través de las Pero aparte, décadas. hacer eso ahorita con la competencia del free to play, güey, está muy cabrón.